kadom don male tum asi pini nelina tum pen chethan ponji lake non malom ki prung dut alam the non malom ki prung dut mane hola karbiang long arat phana kenang ave alam bangali litum karbiang long arat phan akinang sot nai alam the bang lasi ko piluma plotang tena tum kadok ave same theklong ji litum la non het jong warenga website mate warenga hoi ke paklang pon along thak alam ki itum thek ponong ji itum KSA Karbi lo Charlie song no message tamerang tu message media ini pon lo pelang itu maning ke hang alam la penang tu penangan nalang tu aning alam sita me cepaklang pon itum kaduk ko wes tamet theklong la se alam mang ke ahok lo itum lang dam lo bong te la dak ke jong sila pule klem bom lo tang te la ke me thang an wan Kengsang aphan ki pia son si mandelo me thang an wan chitur chora son se non bang ke itum Karbi tu mang ke mandet chenam lo athebi pon ma bong te la non alam chot kali hala itum thek ponong jiท่านบางอังหอยหุ่นสิตามีเลยตุ้มเทคปนลงฮัลโหลดักการบีปุถุแกอันนับไพ่เกองอังมงเป็นบางพารุนี่เสร็จอังมงเป็นการบีชิลีนุนนัดละอันนักเกองอังมงเป็นการบีฮันนี่นุนนัดเกปนปนกันนั่งตุมาทัดตัวฮัลโหลสุดท้ายเป็นนางอันเจซองโลเป็นนางอันมีเดียเทงนุนี่โลเป็นนางอันตุมปูโลเป็นแรมโลสอร์ซาโลลานสิเทนัดปมาปุกาลิแรงอากุนโนนบางสิตามีนางกลางทุลฮัลโหลสุดบางแกลำเทคอยโลปิลอยคอยออนไลน์สิกิปิโลแกกันตุกเวสตามีชินีโลแกมาเมทังควอลิฟิเคชันเกจอกเจด็อกิเมนต์เกจอกเจพอสิปิดุนวังเวเดตไฮปอมาเตลาดาเกเพนชั่นเวเดตพอสิเคลมิงตุงวังเวเดตไฮปอมาเตมิงการพอเกจอกแตงเกเคลมแตงตุมนังจีปอลำสาสดแบงปักลังรุดโลแต่แตงติโนนบังเกกุปิโลนเตละเกโนนบังเกนังลิตุมกัดตุกเวสตามิเทกลงโลลานนนิตุมเป็นเนียหินเกอังหอยเป็นนังอันดูอิลิตุมนนสิตามิหลังดุนโลปตังเตอิลิตุมเทกปนลงเจแอดเวอร์ทิสเมนต์กิเปียลงสิตามิกัดตุกเวสิตพอเกบราปลีโดla District Health Society National Health Mission pen la bang soang hoi ke paklang pon la sila song hoi la paklang pon alamang ke nelikatu ko weta paching bara posonde la ta thang objection ave samino bang ke litum objection dokoklo ko people of lodang te la sit pli bra pliang bong pen hala STP atuma phana bang ke sit phodo ala tumhan reservation do la pen ke T tribes atumhan sitame sit ni reservation do la pen kapre atumhan sitame reservation do setame litum STH pu schedule tribe pelotang tak kapre kali lo la kali tum Karbi tum han lo ili tum aphan ke kopia percent sit ave der ili tum aphan ke ada ke reservation amase ave 0 tak kapre tum han ke reservation do labang so pha apthang ni lika chini sekang tum kopia percent ave der ma pu ang hoi ga kapre kali la ta west Karbi ang long aphan west Karbi ang long phan sila bang song hoi paklang lo sit pli kebra pli sit phokebra pli setame dak etum STH atum han ke reservation ave der STP atum han bang do plane atum han ke lapen kapre atum han ta do T tribes atum han ta do bagania atum han ta set tame kopio poseli tum Karbi atum han bang ke ave del dak reservation ma Karbi pupelo schedule tribe hills atum han an bang ke kopio posi dak ave der reservation 0 nil Sakori avoreng ang hoi kala ke tum Karbi ang long phan set tame ilitum adha dak ke paklang pona bang ke schedule tribes tum han bang ke ave to der half plane atum han bang do thula ta h atum han bang ke ave der etum Karbi atum ke h long ke h category long se puri dun tang te kopio posi dak ave der lo kapre etum thek ponong ji na ho Sakori long non schedule tribe STH atum han ke tha schedule tribe kalang lo schedule tribe atum han ke to Assam lo lo dang te do bi pon pot setami non bang ke pi pot se bi pon peden etum ke dam tang ta me la puson dak thak aku non ta la son dak thak aku ke bang jilang ta la son dak thak lang plotang te kopi lo la ke kopuson lo la ke mate non setame puisi puji non setame aprang son ili aleng tuman ke aprang pi lo ke cheron che bak lo ke la posi non bang ke klang dun de lo putong pu thwe lang ma mate qualification ave de apolo aleng atum ke pa phiu blue walk apose tum ke chibi bon pedelo bi pon tung te delo putong pu poma ada bang ke kachini segang tung nili opinion nili karju pon nili akama thap thak sin nili chepaklang pon lo ahok lo tema ili Karbi atum ke papi pik thek ta thek the pinangan ala along ke thek the phai si onglang ke thek aphan mate sita mi kopia posi thek the lodang te la ke ili tum ka chelang pon thek the pon mati ili tum ka cheya pon thek the pot ke ili tum towar ke tho pon thek the pot ke la ke lang dam lop lodang te so posi thek the ke nili pudaming tung la peneli pojo ake hai litsonglong phar ki pu son dak thaksi ili arleng atum ke non si ka charlie hills te tamika paprang dun lang non owe ki mia tum se asap so sitame ka chi hunglang athe non sitame li tum chilang nam lo tang te metric ke pass pen sitame li tum ke ining che parong nang ko ka the pi pot pong te non se li tum kila anang deng sitame ki un ka chi hunglang
Apo sele tum ke B pack wo chothat po ning che parong po metric ke pass graduation pass HS ke pass lahai along sitami people of lotang teli tum Karbi tum ke pa phi ong apo si o nona bank ya sab so che yardun mu cholo po ininga che parong dun kupio po se ke pa phi plotang te inili si pu poring tu kupio po se chini dun de plotang te isi example non nili tum son ke du gok lo ave det lo nili po tum sitami thek the de lo thek the det pu boy phit sitami loan ke schoolan ke padu nangji paning abang ke do labang so pena jok se pinyar ni list tame emenan ke chetok dun wok theklo setame nili po tumyong se thek share reset poson te pinyar ni list tame la poson kalilo athe people of lang te nili po tum ka chini tang poke je nili so po phan labang so direction se toy nangji labang so long se pachali tu nangji lapen labang song deng along pen long te hula se pa enangji la chini et poke la po pinyar ni neli sitame daktor borbelo kopine sinang manpo setame pinyar ni kopia pot lo tangte nili po sitame alang ke thek ana bi depend claim lo la pen hanang pachali dun lo setame la pen ka prek ke chin ne delo je halasi enangji la puson se claim nangji po bangke people of lo tangte nili po tum hanta ke thana bang ka ve polo nili po tum han sitame ka pachali ka ve polo la po si li tum Karbi tum ke pa phi heklang tangte ente la bang so akisung bang geli tum ko puson la pavir ponji plo tangte la ka pavir ponji ke la ke litum awar sai ki pipon awar sai ki pipon na bang ke nang sot pinyar ni a holo te mai li Karbi tum ke thek the diploma ka basic onglang setami ke jok pon me rim long ke jok me ke pinyar ni to komania bang ke thek the dalo second year lang pass cholo setami alang li phan ko pinyang hoi long ke pa tang ni pon me ma ke pek pon un me do plo tang te lang phan pek pon lo plo tang te la bang so bang phu setami hadak pen se chini poje kachali yong si dolo plo tang ne li la pena para kang tui setami long dun helang thek dun helang apo si ne somara phan bang ke pachali pa meji la pen ke la bang song hoi long ini ji plo tang te hala si chali nang ji pu chini po an lo plo tang te lang dia somara phan ke Charlie le det bekar ke padodelo lapen ke Charlie li ba pu plane BA sitame payan elo plane BA sitame toy chok chelo alang li jela anlop lo tang te medical hen pulang te hala si payan ji puchini po ne pena par ke the man hala ne pena sa ni sara tum hala bor badu babu mina officer tum so pang ni ji plo tang te hula se pa Charlie nang ji plo tang te alang li chini po asomar phan ke direction ji pi pon thek po asomar phan ke cheja pon thek po anlop lo tang te an se chejar pon bom po la phan se li tum awar sai pi pon nang ji a hoklo te mai li tum ke thek ke thek ya vedelo apo se tame li tum ki un analog pen ke pipon se awar sai pipon se anso se li tum ar lenga tum ta pa prang nang ji ho metric pass pen voi jon that ok pen pang samri re ra pura alang tum ili to ar lenga tum han se tame thik pon te po bang ili tum ar lenga tum han se tame tangka pa the chot chera tangka chu enjoy jera tangka en dera ma si ha komania phan aling pilok pupera achat along se tame yang thik pet pen claim te po bang la pen ke la puson lo blorang te ili tum akachi rung ta duji la pen ke ili tum aning ki rung tum ta duji lapen ke elitum akache bai si tame dopo akache bai yong si dolo plotang te ansu se kang tuelong si tame elitum abang ke ledun po se tame pinyar ni elitum Karbi ang long Sakori long ke elitum ke akache bai masave ma ko sone akache bai masave pinyar ni ko mania bang phusine li Karbi ang long along Sakori claim vek ji la pusona long council along choyok dun vek ya posine li kabor i tong mam pave pinyar ni ko pini APSC SSC UPSC halaya phan ke kapor hi tong mam ta doloi li aleng atum setami dak me thang adi ma Sakori phan plotang te por hi ma sing tung te people por hing tung te that a competition ma se avedalo la hen lo la se to la hai bang pale dam oi lo setami nona bang ke to ma jok le long setami ke long lo Karbi si ke long lo posi hala ke thap pon me tum han ke thap pon te po bang abatai am setami tum klang dun de avedet ta ho gaip chok ta ho pai hai bang ke li tum la pulo pong te ro re lo atheli tum non ke tum ke kirung pang tui pon lok na helang ili tum je than pon bom na helang ke than pon lok na helang awar sai thop pi na helang aprang li tum phan nang thop pi lo ru samson sing ti alang li je Karbi tum tak Charlie ke nang soni si ke don ke nang sot ilong ri ke do ke nang sot pu itum had pang room lo ayat lo la pen ke pinyar ni li tum me thang district ta dolo lapen ke litum penang unknown owe kimia tum mangke Kachali aning ke hang tum sami dolo ke tek sita minang klang no setame anso sina pa klang ye phan bangke ilitum bangke ington kok ke det nang ji po bang ilitum awar sai bangke thopi vek nang ji kalip lo tang telitum khai ke lapusi chingmoi lut pu tangka pa therong ma ko pine bang nang ki na nang thana ling nang chu mo soy ling se ilitum bangke ki ludun pulo tang tela bangke avide jima pu setame non alo bang ne lichini ne kopia potong paveden ne
setami apong long ave dia masih pinangan Karbi yang long rat tumang kayak aningi pung dolo la pen karju pon setami dolo hala so karju kadu ka we farman sin li sami kopi ni social media thengno arju pon lo kopia posi dak STP tumhan ke do T tribes tumhan do STA chaphan ave dia ma labang ki kachini kang tung po bang nili lan hello la sipini nili check pen la sina tumhan nili ningalam paklang pon chot po mukewang jilang ani le also se le tum chi discuss pon pamil nang nili kadure hektik isi pen lang namlo pang te kawide da pot kachong dat sitame kenang sot aposi nili along kapre sitame war sai chulang dunang ko aposi lalo si check pen thanbon lan se thanbon chopo kardom